Asset iti teng le i gou ahi. Hitobang gou lutah a i nei u. Ama hin thil tamtah hin boldoh thei inte i tiu. Chuteng le i ngaito, chuteng le adehsetna tua pao chungchang thu a jong ijakai chu ama lamkai a thil ahin jih toh, ahin suh dih, hiti ho jouse hung kipan bep cheh uva, aman tunia ei dalhah u hi apamai lheh jengin, ama boldoh kalval chu, ama bol theina pa chu, a vacuum iti diu ham, ahom min um den jengin, hiche hi a-ong huh ding hi tamtah i ngaicha kit un ahi. Ajeh chu hiche pao le ham thu a jong hi nasatah a thengtah seh a chu koima athem kium lou, pham amaho hetdol, seidih dol, jih dih ding, chuteng le tho dih ding kiti ho lampang chu nasatah a achepiu le aboipiu chu ahin. Hijeh chun eiho dinga chu amaho Linguistic Research Forum kiti ho hi eiho dinga chu asset iti, asset iti ahile in le gou, in le lou, nei le gou ti ho ngen chang chu ahipon. Eiho dinga chu asset iti teng le hiti ho tabang thil bol thei ho hi asset, thil mantam tah i nei chu chu ahi ti chu ka phondoh nom ahin. Hijeh chun insung mite jong ka nao vetsahnan, Thadou Inpi Kangpokpi District jong chun angaina a pondum khatna ka ga lhah nom u ahin, chuteng le insung mite jong lungmonna le lhamonna pe tahen.